Hello guys, welcome back to the channel. Neli nangpachiniji alam abang ke lapu helo. Suri alam kali, pharo alam kali. Non nangkeleji 17 November 2022, Karbi Anglong Day ketalon along nanglitum sitame nangchetongdun tha, lapente neli sitame kachetongdunji aphan si chesiklo, lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, sarpi sarpo mate kethe keding kebi aklim angphar riso ejang atum aphan an sitame, atum aphan Karbi Anglong arat do-an aphan sitame pachinilo. Lasi video sitame masap odo. Hello. Kardom to my lovely people of Karbi Anglong. I'm Shakti Kapoor, आपका Shakti Kapoor. I am coming for Karbi Anglong Day celebration with all of you together on the 17th of November. It'll be fun, मज़ा आएगा. हाँ, and I want to thank the Honorable Chief Executive Member, Dr. Tuliram ji, for inviting me for such an vibrant, colorful culture. And the people of Karbi Anglong will have fun, will witness such a colorful event. We'll all have fun. It'll be a lovely day. Au.